Edwards yn cael ei gau lawr yn sydyn. Mae Lam ar bêl, ond Holmes sydd yno gynta. Holmes mynd ar draws Bale yn torri'n garedig i Roscoe. Roscoe rhwng yr amddiffynwyr, parhau i fynd. Roscoe! Arbediad rhagorol gan Connor Roberts ac Elliot Evans yn methu manteisio. Cic gornel cynta'r gêm i'r Met. Yn isiel tuag at Roscoe! A'r arbediad yn wych eto gan Connor Roberts. Y symudiad yn un slic gan y myfyrwyr. Unwaith eto y myfyrwyr sy'n adennill meddiant. Rhys mewn at Elliot Evans. Allan at Lam. Lam yn eithaf iddyn nhw. Cyfle Evans! Ac mae Evans yn rhwydo'n gampus. Elliot Evans i ail gôl o'r tymor. I gorna ucha'r rhwyd. Ond rhaid canmol y Met am i symudiad. Baker, grif yn yr awyr. Joel Edwards yn ceisio i gosod i nôl. Wall yn ei dwyni. Luke Wall, ond yn syth at Fuller. Cyfle da i Bangor i ddod â'r sgôr yn gyfartal. Lam yn disgwyl amdani. O dan bwysig gan Wall, a Wall yn cael y gorau o Lam. Wall yn parhau i fynd. Ac yna Braden Shaw! Ar ei drod dde. A Fuller yn dda. Y Met yn clirio. Kennedy sydd yno. A mae hwnna'n fyr. A mae Roscoe mewn. A mae Roscoe di ennill y peniad. Ac yn dyblu mantais Met Caerdydd. Y camgymeriad gan Kennedy. A Roscoe yn manteisio yn codi'n uwch na Connor Roberts i benio Met yn bellach ar y blaen. Lewis eto yn grif yn y bêl yn torri'n garedig i Braden Shaw. Ymyl y Cwrt Cosby. Met Caerdydd yn clirio dros dro. Wall yn croesi. Caiola, cyffyrddiad cynta yn wych ac yn ymlaen a Taylor Fletcher. A Taylor Fletcher ar ergyd yn syth at y gôl geidwad. Ond dyna chi sgiliau gan Anderson Caiola. Braden Shaw a Wilson. Shaw dros y wal, ond Fuller yn taflu hunan at y bêl. Arbediad campus gan gôl geidwad Met Caerdydd. Cosby yn taflu hunan at y bêl, ond Allen unwaith eto sy'n ennill y frwydr fach i ennill yr ail bêl. Holmes. Holmes yn croesi. Caiola! Ac unwaith eto Fuller yn arbed. Clwstwr y chwaraewyr yn disgwyl amdani. Ac ar y foli Roscoe! O, campus gan Adam Roscoe i ail gôl o'r gêm yn syth o'r gic gornel. Ergyd enfawr i obeithio'n Bangor. Rittenberg, cyfle cynta, ac wedi chyfeirio i gefn y rhwyd gan Gary Taylor Fletcher. Yr ergyd gan Rittenberg i gyffyrddiad cynta ers dod ymlaen fel eilydd. A Taylor Fletcher nath cyfeirio i heibio i Will Fuller. Allen mlaen at Holmes. Mae'r dacl na yn una. A mae gan Joel Edwards, a cofiwch mae fe wedi derbyn cerdyn melyn yn barod. Ac mae yn mynd i dderbyn ail gerdyn melyn a coch i Joel Edwards. A mae Met lawr i 10-10. It took you until, I think it was the 18th of September to get your first win in the Welsh Prem last season. This is a cracking start. It's development, and we always speak about at our football club, they're always arriving somewhere we've never arrived, and we have our own implicit messages. We know where we want to be and how we've got to get there, and it's one step at a time. We saw the drawbacks of last year, we saw the ups and downs of last year, so it's important that we get points. I said at the start it would be a race to 30 points. That's what gets you to top 6, and that's safety for that part of the year, and that's the one thing we're trying to do, get it to 30 points as quick as we can. Kevin, following the euphoria of that win against the New Saints, it's back to earth with a bit of a bump. Yeah, it's obviously a disappointing result for us today, and it's a disappointing performance as well. We're better than that, and we've got to make sure that we improve and improve quickly.